Moliate jemolo di Tuhan, biasi do holong nirwan itu hatta, na totong nama dongan hita di bagasa sadarion, ima mulai di namar sakap borhak satongan ibagas tanah budaya sugut di torang niari tirdo sude ulota sari sadarion. Jadi di baru kami, ialah kami pada saat ini, inilah kami ada beberapa orang hula-hula kamu, periban kamu dari Indramayu mengucapkan selamat berbahagia, semoga rumah tangga yang berbahagia langgeng tua sampai tua. Demikianlah inangnya sama hela kami ya. Atong par musik nami. Naing Roma na hami pasahaton hasatan na margite ulos na naing sepaton nami tuhela do buru nami. Baima ede tolu sahud bulan. Buru nami pasahat hasatan na. Music. Bisakah? Bisa, Mak, bisa. Gabi na orang bulan rumah. Gimana toh? Ya, sambil jalan. Sanina pangalo beria, jong na sama seria pita manoton, riap mahita mengemas manoton, mangalo alo haganu pasidorotan, tondong pangalo pangkoda, romana sama serohana mi marsomba. Bodahina syamhana binalepa ulang Bandung bayar simalu yang ada di Purwakarta. Nasyambang gual nami gual nasyambang kontangi asema norton hanamiyo nama sarina jana martondo maranak boru nasyambang gual nami gual nasyambang kontangi asema norton hanamiyo nama sarina jana martondo maranak boru Dari ulos dari Optung. Ulos dari Bapak Tua Lampung. Ulos dari Purwakarta. Boru pangalo Ulos dari Bapak Tua pangko Purwakarta. Romana sama seohana mi mangele Obas kona siam ganu panhor jata Ulang tarwaror hitam bani pestata Ini ulos dari Tondong Bogor, pangalo Purwakarta. pangkoda Romana sama serohana mi marsomba Odahina siam hana mi nalepa Ulang malembang nu bayaran si malu Nasyambang gual nami Gual nasyambang kontangi Asema norton hanamiyo Nama sarina jana matondo maranak bolu Nasyambang gual nami Gual nasyambang kontangi Asema norton hanamiyo Nama sarina jana matondo maranak bolu Ulos dari Bapak Uda sebagai Raja Penghata. Kata Mama.
salpu ottenemoto. Posliur mainamoto marani korau sonora rugi hidupku mampu mendingan cicilan salpu ottenemoto. Kacang koro ya. Mantap. Iya. Sopas nih, sopas. Kata turi kari turang karena arita si dua
Oh si kacang koro, oh si kacang koro. Horas.